Kaya naman kasabay kan sa tuyang magiging tema ngunyan, ang mga kaibahan taman ang miyembro as in dating pamayokang Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals o BCBP Legazpi, si Brother Nestor Belga. Nakikisumaro ang BCGB sa pagselebrar kan World Meeting of Families. Maray na pagkahapon, maray na pagkahapon ko yan, Es. Maray na hapon tabi Jen, maray na hapon Kuya Mike, kasi maray na hapon sa mga paradagog kan DCGB. Okay. Oo. Okay ba yung mic ni Kuya Nes? Hello. Oo, naka-on naman na siya. Naka-on ang mic. Ako, naka-on naman ang... Oh, okay. So, mic ni Kuya Mike, naka-on. si Kuya Mike, literal, na naka-on siya. Ayan. Okay. Kuya, yun si, naka-on naman, di ba? Kuya Okay na. Nems Flora. Okay. Sige daw, pagiraray. Kuya Nestor, go ahead po. Maray na hapon Ayun. sa gabos na nag-imati kang usapang pamilya di sa DCGB. Okay. Excuse me, Kuya Nes. Ito sa mo, itong primerong tataramon. Excuse me. Yes. Araw ba kan, pag may nagtataram, kaya mo man magtaram natin, excuse me po. Kuya Nes. May po pa yan. Sa tema tangon niya ng mga tataramon at sinabi ni partner dyan, ang muya ko apot kay Kuya Nes. Ang henerasyon ni Kuya Nes, ako, Budaika, pwedeng magkakaiba talaga. Tulong panahon nila, tulong henerasyon nila. Ako ang nasa tahaw. Dahil ko man masasabi, nagka-henerasyon ko yun si Ate Jenny. Ate Jenny. Si Kuya Nes, ang muya ko apot kay Kuya Nes. Ano ini mga tataramon, lalo po ini Kuya Nes na excuse me. Gurano po ini ka-importante kang panahonin do, as in, sangunyan man na panahon. Importante yun ini. Hindi garo ini dahilan sa panahon. Hanggang maski anong panahon, importante ni. Hindi nangahulugan na ngunyan tangaya kung ano-ano na mga advancement dahil na ini gagamiton. Dahil na ngayon, usong ngunyan, ang iba bagali. So, naramdaman ko kayo ito, makiagi ka sana sa harong, nagtatara makiagi tabi, ngunyan, parasan na. Wala lamang ki. Dahil ng mga excuse. Okay. Oo. So, ano dapat tabi, Kuya Nes, ang, kumbaga, how do we communicate po sa laugang pamilya? Okay. Ang dapat sa klasikang komunikasyon kang pamilya, itong deep level communication. Deep level. Dapat nai-express ang pagmati, ang feelings. Okay. Pag sa mga superficial lang na mga tataramon, mga hi, hello, mga araw kayan, maasain ka anong daradara mo, mga cliche na communication. Dapat ang paghururon sa mga miyembro ng pamilya, deep level. Okay. Feelings, empathic. Iyo. Pag sinabi kaya Kuya Nes na deep level, kung sa kuya na ang aram ko kayang komunikasyon, igwa kitang pigapon na, so verbal, non-verbal, saan magiging applicable ini na deep level communication? Nga, makaigwa sabi mong itong may mga emosyon, may mga feeling sa komunikasyon. Applicable ini duman sa tulo, sa verbal, sa body language, sa voice intonation. Dapat nai-express duman so pagmati kan lambang saro. Okay. Kung minsan pati kaya baga partner dyan and Kuya Nes, magdumang ka sana sa daraga, Okay. iba na ang tono, iba naman ang emosyon. Oo. Di mo aram kung... Kumbaga, uniform ba ini na, Okay. Tako minsan baga, pagdayo kita tigulo kan duman, sindaman, tigulo kan ba man nga ang tunong kaini. Yes. So, paano ta ma-feel, pag araw ka na nag-iiba na tako minsan may mga kapamilya ba kita na yan sa ibang lugar, baka kaya na na-offend, tako minsan, iulukan, di ba man nga?
support kan mga taga Birak. Mhm. Okay. Ulukan kita, tabilot na kita. Mhm. Sinda man, piguulukan tama na, tabilot na sinda. Di na Parehas maaraman. pala na di. Aron ba kang kalayo sa to, sinda kayayo. Oo, sisi nga bilot. Sabi kang taga Birak, kamo nga yasir ang bilot. At Oh. kamo, pasuloy kami kayo. Oh, iyan. So pag-aro kaya na so sa deep level communication, diyan ta na maili ang relasyon kang magkakapamilya na although maski may pagkakaiba sa tono o sa lingwahe, so pag sinabi mo kaya Kuya Nes na deep level communication, iyaon ang pagkasinabutan. Ayo. Maski nagpapasuya de Kuya Nes. Sa bagay, sa pamilya, we assume na ang mga pagtaram kang mga miyembro kang pamilya so sa indang mga tono sa pagtaram halos medyo harani similar ta mala ta saro sindang pamilya bako manggaro na so taramong kang saro na aki taga Daraga so saro taga Pulanggi. Pwedeng sumag-agom medyo nagkaiba ta baad so lalaki taga Pulanggi, so saro taga Daraga. Kaya Okay. so saro sala na ngaya, so saro ula na. Saro pang Minapon sala na tulo. Oho, saro pang miya ko iapot kay partner diyan Okay. kay Kuya Nes. Paano tayo ni mai kumbaga kung sa obserbasyon ta baga Kuya Nes, medyo nagluluya ang araw kay ni sa lalo sa mga kaakian. Paano tangon yan ini mare-revive? Para sa kuya, ang importante yun dyan. So, pagturo kan magurang, lalo na so modeling kang magurang. Bako sana sa pagparataran to di so nahihiling ang mga aki sa behavior kan mga magurang. Iyo. Okay. Kuya Nes kasi 'di ba, Kuya Mike and Kuya Nes, igwang mga magurang na bako sinda aware sa mga sinasabi. Ang iba nagmumuda, 'di ba? Aha. Ang iba pasuriyaw na nagtataram. So nahihiling ito kang aki. 'Di ba Okay. sabi kapag kung ano ang nahihiling kang aki sa mga nakakaedad, para sa inda tama ito, 'di ba? Yan, kung ano nakikita sa matanda, Oo. ginagaya ng bata. Tama. So dapat ang sabi nindong do dapat may aarugan ang aki. Yes. So ngunyan, ang mga partner Jen and Kuya Nesade, ang environment ka mga kaakian baga, harong, eskwelahan, buda, kuya sa kawatan. Ayo. Ngunyan, diyan sa tulong iyan na lugar na iyan. Sa harong sigurado ako de mapabaya ang parents Oo. na sa lalo sa mga lingwahe na pigagaramit sa komunikasyon sa lawgang harong. So ngunyan ang Kuya Nes, pag nagdumana sa eskwelahan, ang mga maestro-maestra siyempre matukdo manan ki taigwa nga ni kang inot na good manners and right conduct ngunyan sinalidahan na ini kang edukasyon sa pagpapakatao. Okay. And maski ang mga ibang subjects, nagtutukdo kan ka sa maray na pagtaram. Ngunyan, parang dumana sa mga kakawat, igwa na sindaki, iba nang iaki na halima sa ibang harong. So, gunya na sila nagkakaigwa naman sindaki interaction sa pagtaram. Paano tangunyan ini ang mga kaakian na pag nagluwas na sinda duman, pasiring duman sa kawatan, sa environment na pwedeng data na mamati, data na hihiling. Ano ngunyan ang magiginibuta? Tangani maipapadagos man gila yun. Ining pagtaram na, excuse me po. Thank you. Yan. Sa hiling ko, kung makusog so pundasyon na naitaokan magurang sa harong, iyan, madadara iyan kan mga aki. Kuya na ngunyan, it's a matter now of who will influence who. So aki mo daw na tinuruan mo kimaray, ang makaka-influensya duman sa mga kakawat, o so aki mo ang Ma-influensyahan, yan. kakawat. Okay, ang ni Kuya Nes, pag naguli naman sa harong, diyan na naman dapat ma-check na naman ng magurang. Ayo. Kung ano ang sa iyang nakuha duman sa iyang mga kakawat. Una baga Kuya Nes, kung minsan may mga elders kita, partner dyan, halimbawa nga, so tiyoon, o ikang nga nonoy, dahil kang nga magmuda, Yes. pero namati kang aki, iba man supig tataram sa pigigibo, Kuya Nes. Oo. Paano tayo lalo sa mga relatives sa baga, Kuya Nes? Yung yan ang difícil. Kung minsan,
sumagurang nagbabawal kan araw kayo ni pero sinda nagigibo Mhm. sala na ito na ibigabawal ninda mataram sinda ay di nga kami ta mga gurang na kami. Lagi ba, May exemption. dahil ba pwede. Oho. Oo. Sabi kan aki, ala-talata ta pagurang ko ta Gari, ang pigaalat niya lugod. So, pag pwede naman Pwede siya sa na. edad Oh. Ayan, sana. Kumbaga, ano ito, nakakaigwa ko niyang kidouble standard. Yes. Nanlilibong an aki. Oo. Mhm. Yeah, ano tabi Kuya Nes ang pwedeng maging paagi sa laog kang pamilya tanganing malikayan ang mga araw kain ng mga gawi-gawi as in mamantinir sa mga kaakian ining mga pag-uugali na dapat maisabuhay habang nagdadakula. Iyo, ito permian ko yan dyan. Mabalik kita permi duman sa klasikang parenting Mhm. na pig-apply kan mga magurang. Parenting. Kaya pag kung ano man ang nangyari, ang failure duman sa aki, mabalik ang permi sa magurang. Mhm. Kaya kung minsan may magurang nagparareklamo, so aki kung ngaya, araw ka ini. Okay. Simple yung masanang hapot. Napaw no. Anong ginibo mo? Mhm. Sa'yo mo yan mabalik pero masanang yan so naghayop sa lubang. Iyo, ade. Muya ko, uning panduwang tataramon ko yan. So, uning thank Thank you. you. Okay. No, arin kita dapat ma-thank you. Sabi kan maestrami kayo itong saro. Dahil kinagsusobrang thank you. Yeah. yung baga. Kaya, dahil na magparaha kwenta kung ano daw maya. Ma-thank you ako pa. dahil. Oo, kung nakasubra na o kulang pa. Ano ka? Maski dahil man dapat pa mag-thank you, thank you isa. Oo, thank you sana. Kumbaga, na-appreciate mo pa nagte-thank you. May appreciation, may gratitude. Opo. Yan ang Kung pagparaisipon mo kung ano nga, dapat mag-thank you ako o dae. Mhm. Ano mangyayari kaan? May mga pagkakataon na dahil ka naka-thank you. Yeah. Pero kung dahil ka kan magparaisip, si tuod ka kang pag-thank you, ang mangyayari, maski dahil ka man dapat mag-thank you, nag-thank you ka. Paano may papailing kang mga magurang ang pag-thank you man sa mga aki? Yes, Yeah. yun ang gad. Iyan, kung sa akin, dahil ka nga nag-thank you, ano man sa akin? Oh, Thank you sa kaya iba. nga ni, no ari kita dapat ma-thank you sa mga aki. Sa ano nindang pigigibo na dapat sinda may thank you. Opo. Tamili ngaya, tamili aki, dahil pigti-thank you ha. Mhm. Naramdaman ko sa aki ko kayo to. Pag suminabi sa imong thank you, dahil ka suminimbag na welcome, uurotro. Hanggang sa makasimbag. Gusto sabihon, so welcome na itataram, pigaala dyan, i-acknowledge mo, so thank you niya. Yes. Yan ang ade, may reply pala naman ng God. So, balikan, pag nagtaram ki, excuse me, siyempre, maalat ka man ki-reply, duro-diretso ka sana partner dyan. Excuse me? Maalat ka pa ki-reply, sige na nga. Yung mananggad, Kuya Nes. Ayan baga, pag nag-excuse me, Mhm. dahil na magsimbag kita tarama. Sige lang. Mo sa facial ito Oo. nga. Yun ade. Nasa gibo. Okay nga. Okay. Sige. Sige. How about Natatango sana. how about ining sorry? Kasi Ayan. 'di ba parang minsan may mga garo magabat sa ibang tao magabat magtaram ning sorry, ning pasensya ta ang iba Yung baka mananggad. sa pride 'di ba? Nahihirapan man ang Opo. itaram ni Kuya Nes. Kung ang tao na ipapuno ang sa iyang inner self, kulang pa sa iyang self-confidence, sa iyang self-esteem, ipisilon magtaram ki sorry. Ang pagmati niya, pag nag-sorry, nananagi kang weak, nananaging maluya. May namibid ako Kuya Nes, duman sa sinabi mo na nagiging weak, may saro akong namati na lalaki, may pigtataraman siya duman sa sarong aki, iso lalaki, medyo may edad na. Sabi niya, dahil ka ngayon magparasuri, lalaki ka. Piglala ka ng kunyan Kuya Nes, ki gender. Okay. Na ini ngayong suri na ini, sa mga maluya sa nangyayari. So, iyan ang Yeah. sigari, ano ang reaction mo tabi duman Kuya Nes? Yun ang ito, napigsabi ko na ang pagmati kaya, pag nagsorry ka, maluya ka. Pero kung hilingon mo, kung ika nakakaukod na magsorry, mag-recognize kan sa imong kaluyahan, kan sa imong pagkakasala,
bako kang maluya kundi ika makusog tahali duman sa pag-recognize mo kang sa imong kaluyahan duman mo ma-i-improve ang sa imong sadiri takon ang pagmati mo permi ka na sa nang tama dahil nagki-improvement sa buhay mo. Human ang God. Human ang God. Madigdi sa konteksto kang mag-agom, sisay ang dapat na masori. As in, rin ka dapat masori. Oo. Sabi si Kuya Nes. Nagsusori ka man, Kuya Nes, kay Madam. Mrs. Ay, pirme. Pirme ka, may ano. Pigi-explicar ko ini sa kung mga nagkakaroon ako sa mga mag-agom. Okay. Hilingunin do, kung sisay sa indong mag-agom an madalas magsuri, iyo yan an mas in love. Wow! Kaya Yan pala, ang mas ikaw in pala, love. di, mas in love ka pala kay Madam. Yes. Kung di ka nagaparasuri, mas in love ka ta. Maski kung minsan pagmati mo day ka mangki Sala. sala, nagsusuri ka tangani na maayos mo ang sa indong pag-ibahan. Kuyang bagayan, it's an act of dying to yourself. Wow! Para very romantic. It's an Ang act sorry of pala. dying. Sorry. Nagiging I love you. Yes. How about you, Kuya Mike? Ako? Oo. Sorry ka Siguro man. rumdum ko yan. Gari, daugunon ako ni Kuya Nes. Gari, siguro, habang nagtataran sa siguro ko, kasi rin ako nagsuri. Hindi ko na rumduman. may hapot baga kaduman sa piga-administer ta sa mga kasalo na marriage expectation inventory. Okay. Ang hapot duman kung nag-iwal ngaya ka mo mag-agom tapos selection time. Sisay ang dapat mag-sorry. Yan. Ngaya sa babayi or sa lalaki. Tapos saro duman kung sisay ang sala iyon mag-sorry. Uda saro pa duman kung parehas dapat maghinguan na magkaayos arugan so mga choices mapili, duman. oo. Ang kadaklan masabi kung sisay ngayaan sala iyon magsuri. Yan. Ang hapot ko duman sa kasalon aber natata nakikiiwal ka. Nakikiiwal ka tapag una mo ika ang tama kaya ka mo nag-iwal pag una nindong duwa mag-agom Pareho ka mo tama. Oo. Ngunyan kung arog kan ang simbag mo na an magsuri susala aber sisay na an masuri sa indong duwa hanggang sa magbulaga na kamo dahil kinagsuri ta Parehas. kaya ka nga ni nakiiwal ta pag una mo tama ka sala so ago mo. Dedo, Kuya Nes, may mag-abuso. Takong halimbawa, balikan ko sa si Kuya Nes ang nagpapara, sorry. Sige. Dedo, man nag-abuso sa'yo mo si Madam. Oo. Ako, Di man naman ako ang pagmati ko. Kung abusuhon ako kan sa kuyang agom, bahala man sa iya sa kuyang ama. Ama. Sabi ka na bugadong nakaurong ko. Natangaya, buhay pa ang ama mo. Okay. O niya ako, buhay pa. Hay, ngaya. Ako niya sa langit. Buhay pa ngayon niya sa langit. Iyon niya ako. Kung ako, sa paglaog ko sa kasal, itinaw ko na duman so buhay ko. Kung ako abusuhong kan sa kuyang agom, o di bahala man sa iya sa kuyang ama, ipigsusumbong ko siya sa kuyang ama. Okay. Kang inot, nakikiiwal talaga ako sa agum ko. Iiwal ko talaga. Di masalo kami nag-iiwal. Parang true prayers na lang, Kuya. Oo. Ay, Kuya. Nes. Kanao ko dang ko na ini, nadango ko ini sa sarong toki, sarong elder ki, sarong community. Sabi niya, ako, dahil na ako nagpapatol sa sakuyang agom, kung minsan baga, makulugon man ang buot mo, pagmati mo, tama ka siya susala. Pero, day mo na nga ni papatulan, ikapa nagsusuyo, di makulog ang buot mo. Paano na? Ako, nagsusumbong na sana ako sa sakuyang ama. Sabi ko, kagurang nan, bahala ka naman digdi sa agom kong ini. Pagtaga kudutaman daw ini na ma-realize niya ang pigigibo niya. Yes. Kalinawan yung pag-iisip ko. Yes. And that time nagkaigwa kami medyo tranquilo na sa pag-ibahan mi. Sabi nga ni, dahil na ako nagpapatol. So, ang realization ko naman, partner dyan and Kuya Nes, kumbaga, dapat may saro talaga Na mapakumbaba. na madesisyon kung sisay permi. Tagari, kung tama ito Kuya, sabi mo, kung parehas ka mo, permi, tama sa pag-una nindo, permi talaga magbabakbakan. Magburulagan ka mukhaan. Tama nga ako. But sabi nga ni Kuya, if you love your wife,
magsuri ka na. Oo. Di na maghalat. Di ka na maghalat. You are ready to die. Yes. Oo. So iyo pala iyan ang marhay na komunikasyon sa laog kang pamilya. Mhm. Kumbaga di nagsusuroriyawan, gentle lang, di ba? Mhm. And kung ano man, kung may mag-please man, bako kita kumbaga pa-demand, di ba? Okay. Sabi nga ni, life is an echo. Mhm. Balo kuslabian ago mo. Kung ano ang isimbag sa mo. Sigurado ako kuslab man. Pakuslab man. Iyo. Sabi kang texter ta, Kuya Nes, Kuya Mike, Ate Jen, Oo. maluya po palaan so nagsorry, not only once but twice, I am sorry. Maluya. Maluya. Tiyo yun si Ilonuan. Okay, sige. Day na po. Akong kaputan, Kuya Mike. Okay na ako. Kuya Nes? Magayon, dako lang ako na ako doon Ako kay din? Kuya Nes. Oo. Kuya. Kuya Nes? Lalo na ito. So, I am sorry. Kuya Nes, ano po ang mensahe mo sa mga mag-aragom, sa laog kang pamilya, lalo na po sa mga kaakian? Go ahead po. Ako, ang dapat ma-realize kan mga mag-agom na ang kasal, yung pinakang importante sa Diyos. Mhm. Nata ito, from the very start, sa creation, kanahanda niya na sa mga kaipuhan kan tao, ang isinunod niya, na magkaigwa ki relasyon sa lalaki buda so babayi. Mhm. Importantihon ang kasal para sa kagurangnan. Ngunyan, ang kalaban baga kan Diyos, demonyo. Mhm. Ano man ang importante sa demonyo? Ang importantihon man sa demonyo, na burlabugon ining mag-agom. Kaya, ang mensahe dyan, kisay kita masuporta Mhm. sa Diyos, na gusto pa karayon ang relasyon kan mag-agom, or masuporta kita sa demonyo na gusto niya pagburlagonan mag-aragom. Karog lang kayan ang Okay. dapat ma-realize kan mag-agom. Kung suporta ka sa Diyos, di hinguwahan na maging marayan sa indong pag-ibahan. Yeah. Bako na Pili-pili. kamo magbulagan. Okay. Pero kung suporta ka sa demonyo, hinguwahan na magbulagan ka. Okay, dako lang kitang nako Iyo, iyo, Kuya iyo. Mike, Yes. 'di ba? Salamat Kuya Nas sa Okay, pagtauling oras salamat. digdi sa programang Usapang Pamilya. And talagang nagdigdi pa si Kuya Nas sa Yes. istasyon. Thank you, para Kuya Nas. Iyo, maiba- may isnakan dadig di. Kuya Nas, thank you so Okay, much. sige. Okay, yan po mga parantabay si Brother Nestor Berga kang BCBP Ligaspi. Nakikisumaro ang DCGB sa pagsilibrar kan World Meeting of Families.